Hola, mis amiguitos. ¿Y Hugo, cómo están? ¿Cómo están? Tengamos en el Free Fire mi cuenta de Anga de Zona y me matan. Lo sé genial. Pero bueno, vamos a darle con unas 30 kills. Ya tengo unas 20. A ver. ¿Cómo le hago, gente? ¿Cómo le hago, gente? Ustedes me digan una sensibilidad. De hecho, tengo la sensibilidad de que me quita el red esto. El red la hice. Vámonos. Pensé que me iba a salir con la mía. Vamos. Ni modo, no le pude dar nada. Espérame. Listo, ya llegué. A ver. Mamá, todo rojo. Miren, esta es la sensibilidad de Tigre. Esta es la sensibilidad de Tigre. Y 42 de botón de disparo. 42 de botón de disparo. No, 48 de botón de disparo. 48. ¿Estás disparando para atrás? Sí, aquí está lo que vi. ¡Cómo me mató! Yo pensé que iba a dar un rojo. ¡No le di un rojo! Con la XM8. Los 49 kills tenía. Tengo que matar a alguien. Tengo que matar a alguien para que mi vida se recupere. Se ponía. No le pude dar ni un rojo. Con la M590. Creo que es muy difícil hacer kills ahora. Bam. Cúrate. No te cures. No, me dejó con la doble vector. 61 kills. Me voy a gastar mis... Bueno, valió la pena la motiza que le hice. Asesinato doble. Me caí insano. ¡Ayuda! ¡Cúrate! Voy a matar a esa rata con doble vector. Tiene un paso super veterano. Esa rata con la doble vector. Dominando. Imparable. Revolución. Racha de asesinatos.
preocupes, porque la única que no la mesa. Lo que me estoy viendo. Una manzana. No prende, no prende. Vamos a llevarlo por acá. ¡Ah! Aquí está el volante. Me maté con pura chanadilla de la ética. La única manera con la que no me dejo esto es sacarlo de la basura. No me interesa que me den nada. Imparable. Ya llegué. Ahora sí vamos. Salte, Lucho. Salte. Aquí llegué por acá. También tienes que dejar la puerta abierta. Listo, ya llegué. Ah, bueno, no voy saliendo, ¿no? Ya llegamos a las 30 kills. Bien, no. Ya se está cerrando. No, ya hay que irnos. A ver. Vamos a invitar a alguien muy insano que conozco. Bueno, soy muy insano. Ver clasificatoria. Conozco que es muy insano. Es este. O sea, ¿por qué me aceptó? ¿Por qué no me aceptó? Tal vez. Vamos. Vestidos. Vamos a vestirnos de azul. Ay, ya quiero este, pero no, hombre. Vamos a darle en solo porque eran. Faltan 59 puntos para subir heroico. Vamos a darle en escuadra. Si mi escuadra es manca o algo así. De modo. Tenía que pasar. Está muy gracioso la animación. Está muy gracioso. La animación está muy graciosa. La navideña, Yo quiero este. Quiero que la mayoría quiere este trono. Y le voy a decir un truco. Ah, bueno, no puedo. Soy el único en amanecer que tiene ese logro. Nah, vamos a perder esa escuadra de mando con
Esta ya la tengo. Battle Royale, el estilo de la batalla. Vamos a darle gol. Tengo muchísimos videos así, pero no les he podido subir. Para que ahora este video se lo voy a subir. A ver si lo está público. Van a quedar en clock. Van a quedar en clock. Van a quedar en clock. Yo me quiero que aquí. ¡Cuidado! Yo voy primero. Yo voy primero. ¡Ya agarré arma! Voy a agarrar esa arma. Nada, me dejó con las ganas. Esa que... Vamos acá, allá, allá, allá. Por acá, por acá, por acá. No, luchando, nada. Voy a ver una caca aquí. A ver, vamos a ver, vamos a ver. Sí, imagínense que uno de estos sea mi fan. De aquí. Uno de estos, ¿se imaginan? Imagínense que uno de esos saliera en un video, ¿no? Ya si quieren salir en un video, voy a aceptar solicitudes en Sacamos el plato para acá. Los gatos las dos cuentas. Y las dos cuentas. Vamos a ver si la escuadra mía es manca, buena o caca buena. Vamos a ver. Pues ahorita la veo en Sanidí porque ¿eso que no en Sanidí? ¿Caída allá arriba? ¿Cómo no me hice daño? Vamos a irnos para allá. Nos vamos allá. Agarrar. Los muy ratos se subieron allá arriba del techo de Factory. Muy ratos. Pone pared agachado. Va a ser difícil eliminarlo. Los que saben que eliminar paredes agachados es muy difícil. Es muy difícil eliminar. Nah, se fue en internet. Miren, ya toda la escuadra empezó a caer. Es remanca la escuadra. Esto se dan cuenta. Y otro se quedó sin internet. Ya que nos reíban, ¿no? Ay, ¿qué va a hacer? Y este se quedó sin internet. Está bien mal. Bien manga la escuadra. Este se quedó sin internet. Lo voy a reportar. Trampa.
Yo reporté por AFK porque no nos revive. Bueno, igual que se quedaba quieto. Igual ya le reporté por AFK. Había uno al lado. Corre, elimínalo. Como que nos vamos saliendo, ¿no? ¡Ayuda! Como que nos vamos saliendo, ¿no? No creo que... Cúrate. Ana, otra vez, vas para allá. Ya te dije que no me quedé. Sí, no vas a poder. ¿Qué no entiendes? Que ya no vuela. Mira, te dije, menos 27. Está buena para subir, no para perder. ¿Por qué no me acepta? A ver los pasos, ¿no? ¿Qué voy a jugar esta cosa? Vamos. Voy a jugar. Ahora no vamos a jugar algo como tal. Vamos a... Si estoy grabando la pantalla, vamos a jugar... Te cubrí fuego por aquí. Vamos a jugar... ¿Qué dice? Se tiene que voltear. Entonces vamos a jugar este que dice Chicken Fight o algo así. Algo por el estilo. Vamos a darle a Chicken Attack. Parece de miedo, pero no es. Parece de miedo, pero no es. Ya está, risa. Quiero seguir el gruño fuerte este monstruo. Asu. ¡Viva el monstruo! Nada, tiene anuncios. A ver. Vamos a jugar este juego de botitos. Big Race. ¿Crees que es Big Race? Vamos a jugar en el desierto. El primero está fácil. Está bien fácil. Sí, casi no me puedo equivocar. 7 segundos. No va a agarrar la policía. No va a agarrar la policía. No tanta velocidad. No. Ese sí me costó como 2 minutos pasarlo porque me equivocaba mucho. No sé cómo lo pasaron. Bueno, perdí. Vamos. Vamos a ver cómo lo hacemos porque no puede quedar así. ¿Pasamos bien? Ese es mi mapa favorito, el caracol.
Dame por favor el caracol. Mi mapa favorito. Mi mapa favorito porque hace muchas vueltas. A las 9 segundos. A ver. Vámonos. Por poquito y me muero. Vamos aquí, vamos a... ese nivel se me costó un poquito hacerlo porque hacerlo en tiempo récord. Se gira mucho el celular. Vámonos. Ese mapa está un poco confuso, pero no puedo perder. ¡Sucedió de eso! Stop. Vamos a pasar otro nivel. A ver, ¿qué puedo jugar? Roblox o algo así. Me faltan 2 gatas. Vamos a jugar Roblox. A ver si nos ayuda. Vamos a jugar a sobrevive el contenido eliminado. Vamos a jugar. Saca nuevo. Y saca nuevo. Play. Vamos a dar play. Hola. Necesito conseguir ayuda. La fórmula secreta de Craps. Pero primero asegúrate de donar, por favor. Skip. No quiero donar. No. Tenemos que saltar acá. Bueno. Eso dígame porque yo no sé. Me puedo meter. Bueno. Oscurecer la pantalla. Bueno. Bueno, tengo que guisar las carnes. Ok, le da vuelta a Bob Esponja. Bob Esponja le da vuelta y tenemos que adivinar cuál le da vuelta. Pero si ni siquiera ni siquiera toqué. ¡Ah! No. ¿Qué? No quiero esto. ¿Cómo lo quito? A ver, ¿cuál? Pero si ni siquiera toqué nada. Ni siquiera toqué nada. No toqué nada y ya me morí. Ni siquiera toqué nada. No toqué nada, people.
toqué nada. Esa vez sí toqué, pero... People, en serio, se los juro. Ahora, vamos. Vamos. ¡Ah, qué la! Oh, mira qué bonito mapa. ¡Ah, pero no toqué nada! No, ya me voy a salir de la experiencia. No, ahora no. No estoy disfrutando. Me estoy enojando. Vamos a jugar este. Vamos a jugar este, que es de caballos. Y a ver qué me dan por Navidad. Según. Ay, perdón. Ay, ya era. Que tengo bien poquita velocidad. Ay, de 1000 vectores. 5 millones. Listo, 1 millón ya. 1 millón. Seguro que puedo rebasar la rata. Ala, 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 ala. Ala, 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 volé. ¡Ala! Ya está arriba de la cima. ¿Cómo le puedo hacer? ¿Cómo puedo ver? 18 veces. Yo quiero esa mascota legendaria. Me voy a ir aquí hasta que consiga esa mascota. Di 18 giros y no me sale. A ver, ¿cuál? Estamos en esta carrera y ya no puedo perder. No puedo perder. Ah, no, Dios mío. Ya tomó la delantera. Y una vez. No, 50 victorias. Nadie quiere 50 victorias. Todavía 50 victorias. Tengo 200. Voy a salir. Vamos a salir. Comprar un huevo de 3000 victorias. Automático. Ahora, ¿para cuál toma? ¡Ah! De pura suerte, legendario. Oh, raro, vaca. Épico panda. Vaca raro. Vaca raro. Panda. ¿Para qué yo quiero muchos pandas? ¿Qué? ¿Me gasté todo? Qué chiste ver mascotas. Por 11. Pero tú vas a ser elegido.
El panda tenía pandas, ¿no? Por back. Pero no lo va a alcanzar. Vamos a entrenar el ave. Esta. ¿Qué es eso? Pero yo tenía un caballo blanco, ¿no? Bueno. Ahora sí. Ya los tengo. ¿Cómo voy a alcanzar 15 millones? Le dimos, si no, me dejó. Es que tenés que entrenar. Eso tiene como 100 millones o algo. Algo por el estilo, porque es súper rápida. Mira, no ha pasado más de un minuto y ya lleva en la segunda fila. La tengo 3000. Tengo que tener 15.000. Me faltan 10.000. Me faltan 10 millones. Faltan más de 10 millones. Más de 10 millones me faltan. A ver. People, le falta un poquito para las 6. Los 6 millones ya están cerca. Por los 15 millones no. Si ya me da 3.000, el otro si es más 60. No, me va a dar mucho. A ver cuánto me da el primer día. ¿No? ¿Quieren ver cuánto me da este? $76. Nunca. ¡Hala! Nada, ¿para qué? ¿Cuánto tiene? ¡Hala! Tiene 187 billones. Nada, nada, ¿para qué entrenas aquí? Ya puedes entrenar acá de 300 millones. La yema, porque casi imposible. Imposible, porque ¿cuánto tendrá para qué? ¿Cuánto tendrá de... Dios mío, cuánto poder tenía. Le falta poquito para los 6 millones. Me faltan como 3 para los millones. 6 millones ya tengo. Se requieren 5 billones para ese. Ok, vamos. ¿Se puede renazco? Nah, ya tengo 6 millones. 6 millones, pero renazco. ¿Cuánto cuesta Santa Claus? Evento de Navidad. De hecho, ya faltan 5 días para Navidad. Faltan 5 días para Navidad. Pero espero que tengan feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Es el momento de ver cuánto poder tiene. La tiene 300. Tiene 300 millones.
No es nada comparado contra mí. Se compara muchísimo. Se compara muchísimo contra mí. No tengo tanto poder. Tengo muchísimo poder. Tengo muchísimo poder. Pero no puedo alcanzar. ¿Cómo puedo alcanzarme? Tengo que alcanzar este tercer lugar porque este tercer lugar no se lo merece. Yo me lo merezco. Va bien lento. Pueden ver en la barrita de abajo quién va primero. Ya me gané el premio de 5. Pero quiero... ¿Y qué es? ¿Y cómo escriben? Es humano, ¿eh? Bueno, yo sí soy humano, pero la que llevo atrás no. ¿Por qué me agarra? ¿Qué está agarrando? ¿Qué me está agarrando? Pero bueno. Tengo que tener 300 millones para ir a su velocidad. Muchísimo. Y para ir a la velocidad tengo que tener 100. Muchísimo de lo que te tengo que practicar. ¿Crees que pueda llegar a los 100.000 colmillos? Es 85.000, ¿no? Segundo. O es 9.000. No creo que sea 9.000. Mira, ya llegué a 100.000 colmillos. 500 trofeos. Costó un minuto. No lo veo enfrente, entonces está más largo que yo. Vamos a alcanzar. Vamos a alcanzarlo. Yo puedo. Ahí va. No, carrera terminada. Yo ya puedo correr en esta máquina. Ya, bien poquito. Pero ya puedo correr en esta máquina de 4 millones. Pero aquí tengo 2 millones más de eso. People, y así terminó el video. Adiósito.